Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. Bom dia, Soraia Ramos. Bom dia. Fidju de pais cabo-verdiano, nascido na Portugal, depois viaja pa França, depois Suíça. Qual língua ku ta xinti mais à vontade na canta? É na Português. crioulo? Já vou falar. Português. Português. Ta xinti mais à Mas vontade? gosto de anga ta panha hábito ta papia também crioulo, então anga ta começa a fica confortável também. Es boa entrada nesse mundo de música, como é que foi? Epá, já começo música há uns anos atrás, né? Mas claro que foi a partir do ano passado que minha carreira fazia um boom diferente. Diferente. Exatamente. Mas epá, tem corrido direito. Corre direito, alguém até, até tinha música. E aquilo é que é importante, conseguir tocar o máximo de alguém possível. Qual é que foi a boa referência no mundo da música né, quando começa? Digamos que internacional assim, não gostava, não ouvi tcheu Rihanna, Beyoncé, mas depois no mundo palop, então ouvi tcheu a Selma Ralph, então ouvi a Cesária Évora. Tudo que é referência grande do mundo de música palop e de certa forma eles inspiram. Tive inspiração por detrás. Exatamente. Eu estou a fazer também cover, através de covers na YouTube, juntamente com o talentoso Alessandro Cucci, que começa a te... Exatamente, exatamente. No começo é para covers, foi uma brincadeira, no começo tá tá fazer vídeos, tá posta no YouTube, para toda a gente nosso amor para música. E no entanto, o vídeos começa a tá tá rola para muito cal e começa a tá ser falado, né? Alguém começa a pedir que lá, começar a partilhar teu e depois olha, foi o que foi. Exatamente. E qual cover que eu estive naquela altura que eu estive mais feedback, mais pessoas? Foi aquele cover de Climax de Usher. Yeah. Estive mais. Foi aquele que teve mais visualização. E que mensagem que mais chamou a nossa atenção naquela altura? Naquele? Naquela altura, quando eu fez aquele cover? Epá, que foi, nós não fazíamos aquele tão tranquilos, tão sem noção, que nem nunca tinha noção de aquilo que até aconteceu, não é? Mas hoje, é claro que na horas que não estou já para trás, não sou orgulhoso de nossa trajetória. Exatamente. E falando já de trajetória, sabendo que todo artista tem aquele momento difícil, de certeza a Soraia teve aquele momento difícil. Sem dúvida. E falando no que foi? Foi difícil, foi no ano 2017, se não me engano. Aliás, que foi assim tão difícil, mas era, não tinha menos show, minhas músicas chegavam no público, mas que foi em cima, por exemplo, bem, não é? Então ficava assim, moço, será que nunca faz aquela coisa que alguém criou hobby? Será que isso aqui ninguém faz? E como também que tinha música na crioulo, bem aposta naquela, engacha naquela que era segredo. Aquela que era grande segredo. Aquela que era segredo. E você pensa desiste em algum vez depois daquele? Nunca. Nunca vou pensar em desistir? Já não teve mais na minha carreira onde estava para baixo, mas hoje nunca pensa, nem não desiste, mas é aquele que gosta. Então eu falei, assim, fazia música, acaba, tenta fazer outro. Se fosse outro, acaba, tenta torna a fazer outro. Então tive sempre aquela maneira de pensar ali. Exatamente. E a música que foi Soraia mais ser conhecido na boate, qual foi? Bem, África e tudo mais, acho que foi bem. Foi bem. Não é? Também tem um hit que chama Agora Penso Por Mim, e tem 11 milhões também, que ele também chega na Tio Orgão. Mas bem, foi bem, é bem. Bem, bem. Bem, é só bem. Bem, é só bem. Tem um só. Eu também entregou um prêmio ali, de oferecido para a Rádio Cidade. Não. Abre e vou ler. Oh my God. Ela filma isto. Oh my God. Prémio homenagem de parte de toda a equipa da Rádio Cidade. Sério? Exatamente. Oh my God. Força à vontade. Não pode. Natal já passa. Agora se me prende assim. Isso não é ano novo, né? Ele é nos certificado de 2019 foi um de que as música mais pedido e mais tocado ali na Rádio Cidade. Nos ilustra homenagem para Soraia Ramos. Obrigada, Rádio Cidade! Uau, lindo! A Rádio Cidade vem através deste certificado parabenizar a artista Soraia Ramos pelo sucesso da música Bem, que foi a mais tocada e a mais pedida do ano 2019 nesta emissora. Muito obrigada mesmo, do fundo do coração. Não, esse... Já fica a sentir aquele quadro ali, quem está pulando no quarto. Eu fui. Muito obrigada, cidade. Exatamente, ainda falando de Bai Soraya, que foi sucesso mundialmente, que só ali na, pode falar universal assim, Bai cantado por vários artistas, entre eles Matias Damasio, Sef, Preto Show, esse arrisca na canta, né? Esse arrisca na canta. Exatamente. Não, foi Jorge engraçado, também. Jorge. Yeah. Não, mas é um orgulho. Sabe que esses cantores que te admira teu, acaba por gostar da minha música e sente-me. Sente na, cada um sente um sentimento, né? Cada um bem tá fazer, cada alguém bem nesse momento. Tem alguém que tá fazer, pensa na família, outros na marido, outros. Então, bem é uma música que tá fazer o viaja, cada um para seu sítio, né? Exatamente. E mesmo que sabe fala que a língua, mas te Exatamente, tem alguém que sabe crioulo, que nem que sabe nossa língua, e tá, canta bem só com. Esse que sabe, mas se sente. Aquela melodia. E se alguém sente, é top, é a melhor coisa que tem. Exatamente. E também falando ainda sobre Bai, o que é que significa essa música ali, Bai? Como que foi escrevido? Como que, o que é que levou a escrever essa música ali? Bai é uma música que te fala de. Mas, ultimamente não te fala de música sobre homem, homem que está fazendo mal mulher, que está fazendo aquele. Então tenta escrever de uma maneira diferente. Então a ideia que tinha de Bai era escrever uma história de uma mulher batalhadora que trabalha todo dia, está levanta, está fazendo esse trabalho, e aquele homem que tá ama, mas que está fascinado na vida, está tá levanta e está xinta na casa. E então, a mensagem que eu transmito aquela música ali é, por mais que não goste de alguém, se alguém está fazendo mal ou que está ali para fazer que vale a pena não está com ele, por mais que não tá ama, mas ele ama aquele homem lá, mas o homem que está fascinado, que está trabalha, que está busca dinheiro para fazer uma vida melhor, está levanta, está bebe cerveja, está levanta, está xinta, está joga carta. Então, um dia que está levanta todo dia para manhã para comer homem. Não, aquele que pode ser. Já agora, é homem cabo-verdiano? Ou nem por Não, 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 é homem em geral. Em geral? Mas, claro que tem homem que está fascinado, que sou cabo-verdiano, ou que sou eu, portuguesa, tudo raça que tá, não tem um homem que está fazendo coisa. Então era só aquele mensagem lá. Por mais que não goste de alguém, nunca pode ficar com ele, com alguém que está trazendo nada. Não tem que ser com alguém que não está junto, que não está subindo doce. Agora, se o homem está ali para pôr para baixo, é que vale a pena A união faz a força. Exatamente. Estive até hoje um parte que você riba de uma montanha. Exatamente. Como é que foi aquela gravação? Foi. Com de medo? Mo. 50 anos. A mim, antes de. Quando eu subi lá de riba, um falei minha produtora, Nelson, a mim que se consegue fica ali para cantar uma música inteiro. Ali riba que consegue, que ele está alto, não pode cair. Você consegue, mo, minha mocinha, se ele é triste, morre, tá fazendo o que não gosta. É triste. A mim, Sacrifício. eu estava lá de riba, tá falando, eu não fazia vídeos para minhas fãs. Minhas fãs, se depois que vídeo ali morre, minhas fica sabe, mas gosta de chorinhos. No começo eu fazia vídeo mesmo na paródia, mas tá com medo, mas foi engraçado, mas foi muito, não tinha medo, mas era muito alto. E sítio foi escolhido para Soraya? Exatamente, foi. A mim, quando não ouvi aquela música ali, quando não ouvi bem mesmo de raiz, eu falei, não, que música aí tem que ser gravada na Cabo Verde. Que por ser gravada no outro sítio. Se gravar bem na Portugal, tá perdia tudo o brilho. Tudo piada, né? Tudo piada. Tinha que ser ali, na praia. Tinha que ser bem, bem mesmo na praia. Não, yeah, tinha que ser assim, tinha que ser ali. E assim, outra música também que fez bastante sucesso foi Meu Marido. Eu também hoje um vídeo para falar sobre ele. Ok. Que conhece Soraya Ramos. Eu tenho uma música que chama O Meu Marido. Então vira nele e fala assim, Billy, o marido é cabo-verdiano. Ele falou assim, então muda aquela música para o nosso marido. Como é que eu sou de boa certeza? Nosso marido. Nosso marido, sem dúvidas. Não tem partilha, não tem partilha, não tem problema. Soraya, 50, mais de 50 shows dado depois que a música bem sei. Qual é o país que você sente mais em casa? Que eu sinto aquele calor de Nunca pessoas. teve país. Não senti direito na tudo que eu moro, na tudo que eu tinha crioulos. Então, senti na, senti em casa mesmo, na ali, não senti na casa na Portugal, na Moçambique, na Europa, tudo. Epá, tudo cá. Que tem um cal que senti mais em casa. Moro, tudo cá tinha crioulo, então onde tem crioulo, não senti sempre aquele conforto de estar com nossa família, né? Gente de nossa terra. A minha gente tinha terra, não tem família, né? Então, tudo cá. Tudo cá onde me passa que tinha público cabo-verdiano, esse fazem enchente na casa. E país que ainda acabava aqui bem levou? Angola, Angola. Moçambique, Angola, Moçambique, tinha um país que, ah? Itália, pois é, Itália. Itália. Não fazia tanto show que nunca se lembra de metade. Foi kansativu? Muito, muito kansativu, mas na fin di ki tudu kes show la bu ta fla uau, é gratifikante. Mas sem dúvidas era noite sem durmi, era noite di direta, sai di un show pa kel otu, ba panha avião ba pa Merka, sai di Merka ben pa Cabo Verde, sai di Cabo Verde, foi mesmo kansativu. Mas foi gostoso. Foi muito bom, graças a Deus. E nes momentu nu sa sa ta pasa un momentu difisil nos keridu Jorge Neto, nka sabe se se bu sabe Exatamente, di kela. exatamente, sim, sim. Kual é ki é mensaji ki bu ta daba pa Jorge Neto? Jorge Neto é un omi forti, pur isu mi ka sa preokupa ku el, el ta sai di kel di kel-li i N ta spera ma ta kore tudu dretu. Jorge Neto, bu ten nha forsa. Ganhamos, oji bu ta ba atua nun di kes maiores festivais di Cabo Verde, nho Santa Amaro, kual é spetativa? Uau! Grandes, spetativas enormes, N sabe ma ta kore dretu pamodi N sta na nha terra, enton ka ten komu ka kore dretu i N ten serteza ma tudu algen ta ben kanta bai ku mi di korpu i alma. Serteza tanbe bu grava videoclip la na Tarrafal, foi un di kes parti. Pur isu, ka ten komu ka kore dretu. Muitu, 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 muitu. Projetu pa futuru? Muitus. N tenia txeu múzika pa lansa, txeu projetus inesperadus, featurings internasionais, muitas coisas boas. Entre es? Surpresa! Falta pouco, mas N prefiro pa ser un surpresa. Pa quando? Já agora, pa, pa, na ki mês? Dja di li un mês e meio, dos. Se Deus quiser. Fé em Deus. E mensagem final pa tudo fãs de Soraia Ramos que sempre te apoia na Bai, na Meu Marido, na Agora Penso Por Mim. Um obrigada a tudo nhas fãs que ta seguindo desde início e kes ki bem pa caminho. É graças a nhos ki Soraia existe. Então sem nhos nha carreira ka ta faze sentido. Por isso nta spera ma nu ta continua djunto na 2020 ku nhos força, ku nhos carinho. Obrigado nhas fãs, mi é dodu na nhos. Anos tambe é dodu na bo. Soraya, foi um prazer sta li ku bo. Muito obrigada, obrigada. Continuação de feliz ano novo, tudo de bom nesse 2020, que kusa ta continua sempre moda que foi na 2019 pa continua Amém. 2020. Ou pa ser igual ou pa ser midjor. Muito obrigado, Foi um Rádio prazer. Cidade. É sempre um prazer sta li ku nhos. E ta spera un torna ben próximo bes. Tem ki ben, tem ki ben. Não, li nha casa, N ta ben nem si nhos ka kre. Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na deskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sempre ku bo na primeru lugar.